Lõppenud Premium liiga hooaeg oli kui õnnestunud põnevusfilm, pakkudes poolehoidjatele suurepärast vaatemängu, ootamatuid üllatusi ja muidugi ülimat lõppmängu. Pärnu Vaprus lahkub Premium liigast väärikalt, sest vaatamata tabelipositsioonile oldi Pärnu pärast väljast nõnda suure väega, et vaatajate numbrid tegid silmad ette kõigile teistele. Igal juhul ootab Premium liiga suure südamega pärnakaid tagasi ja juhtugu see kiiresti. Tammeka käänuline hooaeg sai pärast uue peatreeneri leidmist vajaliku tõuke ning tartlased pääsesid ülemineku mängudele. Seal tuli neil kannatlikult pallida, kuid Kalevi kaitseliin sai lõpuks seljatatud, mis tähendab, et järgmine hooaeg saab olema juba 18. järjestikune Eesti kõrgliigas, kust ei puudu ülikoolilinna Tartu esindaja. Uhke! Kui Tammeka hooaeg oli võrdlemisi tasane kõikumine, siis Viljandi tuleviku aastat võib nimetada hullumeelseks sõiduks Ameerika mägedel. Suurepäraste üllatustulemuste kõrvale tulid ootamatud kaotused ning stabiilsusest ei olnud juttugi. Millega suudavad viljandlased üllatada järgmisel hooajal? Jääme põnevusega ootama! FC Kuressaare kordas lõppenud hooajal oma parimat tulemust, kui asetus liigatabelis auväärsele 7. kohale. Mitme üllatustulemuse tuules mängisid saarlased hooaja teises pooles lausa suurepäraselt ning vähe jäi puudu kohast tabeli ülemises pooles. Narva Trans tegi tänavu täpselt seda, mida Narva Trans viimastel aastatel tegema on hakanud. Platseerudes taas tuttaval 6. kohal, mängiti stabiilselt ning võib vist öelda, et narvakad on end kehtestanud kui tabeli keskmikud. Kas järgmisel hooajal ollakse ambitsioonikamad? Saab näha. Tallinna Leegioni ambitsioon tõusta Eesti jalgpalli lipulaevade sekka ei ole mitte mingi saladus. Enesotsingutel meeskond tegi aastaga julge sammu edasi, aga kõige kõrgemasse mängu sekkumiseks tuleb leida veel üks kõrgem käik. Saab näha, kas Leegion sellega üles leiab. Nõmme Kalju hooaega võib mitmete erinevate tagasilöökide valguses pidada tõeliselt edukaks, sest euromänge pidavat kolmikut jälitas Kalju õige südikalt. Kuuldavasti ootavad klubi lähiajal ees mitmesugused muutused, nii et mis tahes ka ei juhtuks, tuleb lõppenud hooajast kaasa võtta see vaid neile omane visadus. Tänavune hooaeg kinnitas Paide linna meeskonna kuulumist Eesti tippklubide hulka. Ise endale seatud standardid ja unistused on piisavalt kõrged, et pidureid mitte puutuda ja siit veel sammuke edasi minna, sest eesmärgiks on ju ometi tiitel. Kas tõesti võib tänavune suurepärane hooaeg ja ambitsioonikas leping Ragnar Klavaniga olla fundamendiks järgmise hooaja triumfile? FC Flora pidi tänavu küll igipõlise rivaali nappi paremust tunnistama, kuid erakordselt edukad euromängud ja kuni viimse hetkeni tiitlivõitluses püsimine ei jätnud vähimatki kahtlust meeskonna kõrges kvaliteedis ja tundmuses, et siit saab ainult edasi minna. Mai keskpaigas juhtohjad haaranud FC Levadia enam tagasi ei vaadanud. Ja kuigi enne lõpufinishit suudeti neid ehmatada, tuli meistri tiitel tagasi koju ja seda esimest korda pärast 7-aastast vaheaega. Lõvi oli näljane ja sõi kõhu korralikult täis. Aga vaevalt ta nälja täitsa kustutatud sai. Igal juhul tõotab järgmine hooaeg tänavusi arenguid ja kvaliteeti vaadates tulevad veelgi põnevam, kui see üldse muidugi võimalik on.